Үлкен жетілік елдері Ресейдің басқа елдерді тұрақсыздандыру жолындағы залалды тәртібі бейбітшілік пен қауіпсіздікке қатер төндіріп тұр деп есептейді. Сондықтан олар Мәскеуге қарсы күш біріктірмек. Мұндай мәлімдемені ақштың мемлекеттік департаменті таратты. Үлкен жетілікке ақш, Канада, Жапония, Италия, Германия, Ұлыбритания, Франция кіреді. Олардың сыртқы істер министрлері Канаданың Торонтосында бас қосып жатыр. Дегенмен бұл мемлекеттер Ресеймен ашық диалог жүргізуге де дайын екендерін мәлімдеді.